Эпӗ Бахмисов Владимир Андреевич паян Мускавран ҫитрӗм ҫав хуйхӑллӑ хыпарпа Эрнст Михайлович Сергеева пытарма тесе килтӗм. Питӗ чаплӑ ҫын пирӗнтен уйрӑлса карӗ. Ҫавӑнпа килсех хисепленине пӗлтерсе хамӑн юлташсемпе, унӑн юлташӗсемпе пӗрле тӑрса юлашки ҫула ӑсатма тесе килтӗм паян. Ӗнтӗ эсир ӑна тахҫанах пӗлнӗ ӗнтӗ ун пирки. Эрнст Михайловичпа тем ҫул тахҫах мар пуль, но темиҫе ҫул уже ӗҫлетпӗр пӗрле. Унӑн пӗтӗм чаплӑ кӗнекисене халӑха пӗлмелӗх сарас тесе юлашки ҫулсенче пӗрле вӑй хутӑмӑр. Вот халь хатӗрлетпӗр кӑлармашкӑн письмена хуннӑ. Халь 13 томне хатӗрлесе ҫитернӗччӗ. Юлашки тата 14-мӗш, 15-мӗш томсене хатӗрленӗ май пӗтереймерӗ Эрнст Михайлович. Ҫавсене туса пӗтересшӗнччӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫавӑншӑн тӑрӑшрӗ. Эпир унпа туслашрӑмӑр, нумай япаласене пӗрле ӑнланса калаҫрӑмӑр. Тата юлашки вӑхӑтра вӑл майӗсен ҫырулӑхне тӗпченӗ. Тата май килчӗ манӑн та пулӑшма. Майӗсен чӑвашла пӗр майлӑ, пӗр тымарлӑ сӑмахсене нумай тупрӑмӑр. Тата Ҫурҫӗр Америкӑри индейцсен сӑмахӗсене пирӗн чӑвашла каланӑ пекех сӑмахсем тем чухлӗ. Ҫавсене пӗлсе тӑрсах вӑл ӗлӗкех ҫыратчӗ пӗрремӗш томра «Письмена хунну» тесе ят панӑ нумай томлӑ хӑйӗн ӗҫӗнче. Вӑл ҫыратчӗ пирӗн чӑвашсен ӗлӗк-авалхи ратнисем таҫта та саланнӑ тесе пурте Ҫурҫӗр Америкӑна та, Кӑнтӑр Америкӑна та, ку Индонези тӑрӑхӗнче, ну, каламасӑрах паллӑ, ку Алтай енӗсенче пирӗннисем пурте пӗртӑвансем, хӑш-пӗр тыва сӑмахӗсене палласа тӑратпӑр, пӗлетпӗр вӗсем пурте пӗрле пурӑннине. Хӑш вӑхӑтра Китайпа юнашар нумай ретнеленсе пурӑннӑччӗ. Ҫавӑнпа ку пирӗн вырӑс тепӗр ҫавна евӗр пысӑк тӗпчевҫӗ ӗлӗкхи авалхи ҫырулӑхсене тӗпчекенни Чудинов Чудинов. Вӑл чӑваш-и, вырӑс-и? Вӑл вырӑс, вӑл вырӑс мӗнӗсене ҫырулӑхӗсене питӗ астуса тӗпчесе тем нумай ӗҫ кӑларчӗ. Ҫавӑнпа унӑн ӗҫӗсене илсе килсе панӑччӗ Эрнст Михайлович валли вуламашкӑн. Хӑш-пӗр япаласене вӗсем пӗр пекех ҫыраҫҫӗ, хӑш-пӗр япаласене кӑшт тӗрлӗрех ӑнлантарса ҫыраҫҫӗ. Ҫав нумайӑшӗ, нумай ҫынсем йышӑнмарӗҫ пуль. Вӗсем ытларах пӗлменнинчен те килет, сахал тӗпченӗ. Эрнст Михайлович пек пӗр хӑйне шеллемесӗр ӗмӗрӗпе ӗҫлекен ҫын эп урӑх пӗлместӗп. Чӑнах питӗ вот пурнӑҫӗ йывӑр пулчӗ ун капла хӑйне туйса тӑмашкӑн. Вӑл ведь на пурте пӗлмест пуль, вӑл каппайланса ҫӳрекен ҫын пулман, питӗ сӑпайлӑ ҫынччӗ. Ҫапла, ҫапла. Вӑл каласа панӑччӗ, вот Ташкентра ҫӗр чӗтренӗ чухне ҫемйине ҫухатнӑ арӑмӗ икӗ ывӑл ачи илсе кайнӑ ун чухне. Вӑл хӑй урӑх хулана командировкӑна кайнӑччӗ тет. Вот ҫантанпа вӑл урӑх авланмарӗ, урӑх ҫемье тумарӗ. Пӗтӗм вӑйне ҫак ӗҫсене тумашкӑн уйӑрчӗ пуль. Питӗ маттур. Ун пек хӑйне мӗнле кӑмӑла чунран ӗҫлекен ҫын питӗ сахал. Питӗ сахал. Ҫавӑнпа ӑна хӑйнех, хӑйнех каласа хунӑччӗ. Сана палӑк лартатпӑр тесе чӑваш халӑхӗ пӗлсе тӑччӑр ҫакӑн пек ҫынсене. Вӑл мӗнле каламалла, хӑть наука ӗҫӗ кӑна та мар, вӑл ҫыннӑн хӑйӗн тӑрӑшулӑх примерӗччӗ. Тӑрӑшуллӑ ҫынччӗ питӗ. Вот ӑна паллакан ҫынсем нумай. Пурне те юнашар тӑрса ҫавна тутлӑхра ҫӳретӗр тесе калар. Вӑл ҫутӑ ҫынччӗ, ӑна мӗнле каламалла, вырӑссем святой теҫҫӗ пек ҫынсене. Ҫӑларатпӑр. Ун ҫинчен интервью ҫинче те ҫырса та илнӗччӗ. Вот фестский диск пирки сӑмах кӗрсе карӗ. Ӑна пурте пӗлеҫ пуль. Ӗлӗкхи авалхи ҫырулӑхсен мӗне ӑна мӗн чул кӑна ҫын ҫырса илмерӗ пуль расшифровать тумашкӑн. Ҫавӑн пирки вара калап вырӑссем ҫапла ҫыраҫҫӗ, мӗнсем грексем ҫапла ҫырса панӑ расшифровкӑна. Пӗр 80 расшифровка пуль тет. Манӑн 81-мӗш пулчӗ пулмалла тет. Ну, ӗҫ тунӑ чухне эпир мӗнле каламалла хамӑр куралӑха пӗлсе, мен, ну, что кладем в основу, ну, тӗпе хурса, мӗне тӗпе хурса ӗҫленинчен килет вӑл куҫарулӑх, тесе ӑнлантарнӑ мана ҫапла. Вӑл мӗн чухлӗ мӗн чухлӗ майпа куҫарсан та вӑл юлать, хӑҫан та пулсан историне пӑхса тӗрӗслӗхе тупӑнса пычӗ, пытӑр тесе тӑчӗ. Тепринчен пӑхса тӑрсан вырӑсла вулаканни те, чӑвашла вулаканни те питӗ ӗлӗкхи авалхи ҫырулӑхсем, вӗсем питӗ ҫывӑх тет. Ӑна вулама маннӑ чылайӑшӗ. И иероглиф пек пӑхса тӑрса вӑл лашапа кӳлсе тунӑ урапаллӑ иероглиф вӑл хальхи иероглиф тет. Ӗлӗк вӑл сӑмахӑн пайӗсем пулнӑ тесе. Вӑл унӑн вот патакӗ, мӗне чалӑшӗ, ну всякие черточки, штрихи, он мӗнле каламалла, вот ҫавсене питӗ ас, ну, питӗ внимательно пӑхса тӑрса расшифровать тӑватчӗ. Вӑл художник хӑй мӗне, унӑн алӑпа ҫырнисем, ак ҫак кашни кӗнекисене пӑхса тӑрсан, ун пекки урӑх тӑваякан ҫын ҫук. Ҫывӑх вӑхӑтра та курӑнмасть. Ун чухлӗ вӑй хуракан... Ун пек ҫын хальлӗхе ҫуралман. Ҫуралман. Ҫуралма пултарӗ-ши вӑл? Ҫуралӗ, потому что... Ҫуралӗ пулӗ. Ҫуралӗ, потому что мӗншӗн тесен халь хатӗрленӗ ҫӗр ытла кӗнеке вӑл анлӑшӗпе пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗнче те кӑна мар, вот пӗтӗм тӗнчипе те ҫук пуль ҫакӑн чухлӗ. Ӗҫ тунӑ ҫакӑн чухлӗ ӗлӗкхи ҫыравсене мӗне вот тӗрӗслесе пӑхса тухса ҫавӑн чул тунӑ ҫын ҫук та пуль. А вот сире ыйту, ун кӗнекисем рукописный. Шрифт нимле типографинче ҫук, светокопия тумалла ӗнтӗ. Эсир вара ҫав меслетпе ӗнтӗ аталантарасӑр. Ҫав меслетпе тепӗринчен хӑш-пӗр мӗнесем патакӗсем черточки мӗне кӑштах изношенный, питӗ чаплах курӑнмаҫҫӗ, вӗсене кӑшт тӳрлетес пулать ҫав ӗҫ пур. Кӑштах редактировать тумалла. Вӑл редактировать та мар, питӗ художник пулнӑ япала, питӗ тӗп-тӗрӗс ҫывӑх ӳкерсе панӑ. Ку фотографи туса панӑ пек. Вот ҫавӑнпа унӑн ӗҫӗсем питӗ чаплӑ та паха. Кайран хӑҫан та пулсан ӑна ҫӗнӗрен пӑхса тухса урӑх ӗҫсем, ученӑйсем тӑвӗҫ теп. Ҫавӑнпа упраса хӑварас те пирӗн халӑхӑн пуянлӑхӗ. Тепринчен пӑхсан вӑл Эрнст Михайлович ведь пирӗн чӑваш чӗлхине тӗнчен пӗрремӗш чӗлхи вырӑнне лартса ҫав ӑсталӑхран чӗлхе пӗлтерӗшне ӑнланса и пирӗн чӑваш хальхи паянхи чӑваш чӗлхине вӑл чи ҫӳллӗ ҫӗре чи ҫӳллӗ ҫӳре мӗнле калас пулать на верхнюю полку поставил. Аплах та мар пуль. Вӑл наоборот ҫав ҫӳллӗ ҫӗртен илсе самый айне лартса панӑ пулмалла. Ҫавтан пуҫланса кайнӑ тесе. Да, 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 тӗрӗс, тӗрӗс. Эпир ун пирки те калаҫнӑччӗ. Вот халь, например, армянсем калаҫ, пирӗн питӗ ватӑ чӗлхе, конечно, питӗ ватӑ чӗлхе. Мӗнсем грузинсем калаҫҫӗ, питӗ ватӑ чӗлхе. Вӗсен ҫырулӑх 2000 ҫул ытлах, конечно, питӗ ватӑ чӗлхе. Вот тата грузинсемпе калаҫса тӑрап та сан мӗнле хушаматха тесе, ну, например, Басилашвили. Мӗн вӑл Басилаш Шевили? Шевили это ывӑлӗ. Да. Чухламаҫҫӗ грузинсем. Ывӑл, ага, ӑнлантарать сирӗн ҫак мӗне сӑмах вӗҫӗ окончани ҫавӑн ачи тесе ыйтам. Ага, ӑнлантарать тес. Пирӗн чӑвашла вӑл теп ывӑлӗ. Тӗлӗнсе тӑраҫҫӗ. Альма-матер. А? Пирӗн чӑваш чӗлхи альма-матер. Пирӗн чӑвашӑн кӑна та мар пуль. Пирӗн чӑвашӑн мӗнле калмалла тата малтанхи чӗлхесем, конечно, хальхи чӑваш чӗлхи вӑл уйрӑлнӑ. Ну, тепӗр енчен чӑваш чӗлхи вӑл питӗ ӗлӗкхи пек упранса юлнӑ, ҫапла вот уйрӑм чӗлхе пулса юлчӗ. Ҫавӑнпа эпир ытларах пӑхса тӑрсан эпир тутара та пит пӗлсе пымастпӑр. Вот ку мӗнсене ытти турецкий мӗне чӗлхесене пит пӗлсех тӑмастпӑр. Ну, пур енчен те уйгурсен чӗлхисем, тува чӗлхисем, ҫурри тутар сӑмахӗсем пирӗн чӗлхере пур. Вӗсем ҫавӑнпа вӗсем тата ҫитӗнсе ӳсӗннӗ пирӗн малтанхи чӗлхесенчен тата ну ҫапла хунавланса тухнӑ чӗлхесем. Килӗшӳ, килӗшӳ сирӗнпе. Вот ҫавӑн пек япала. Вот ку пирӗн Алтай енӗпе те кӑна та мар. Франци мӗнӗнче ку халь ҫак знаки ляска тесе ҫак кӗнекене пӗрре ҫине тӑрсах калаҫрӑмӑр ҫакӑ мӗн ляска это пещеры тетчӗ вӑл Францинче. Францире. Францире. Вот ҫак мӗне ку пещера мӗне ҫырӑвӗсене вӑл пӑхса тухса ҫак кӗнекенче ҫырса пачӗ. Унта та пирӗн чӗлхесем пулнӑ тет. Этруски пирӗн чӗлхесем пулнӑ тет. Этруски чӗлхесем пулнине Чудинов тоже питӗ пысӑк кӗнеке тунӑччӗ. Эп Чудиновпа тӗл пулнӑ чухне мана ҫырсах парнелерӗ язык этрусков. Унӑн питӗ пысӑк питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ. Ҫакӑн вулӑмӑш кӗнеке ҫавна ал пусса панинех килсе панӑччӗ Сергей Михайловича. Хӑшӗнпе мӗне килӗшме хатӗр тет, хӑшӗнпе вот кӑш урӑхларах туяп эп тет, ҫавӑнпа унӑн этруссем ҫинчен кӗнеки тоже пур. Сейчас. Михаил Николаевич, вӑхӑт, вӑхӑт да, кайма. Ну, ну, тавтапуҫ сире ырлӑх-сывлӑх сунатӑп ӑнӑҫу пурнӑҫра. Эп шутла, шутлас килет ҫавӑн пек. Паянхи калаҫу юлашки калаҫу ан пултӑр. Ҫак япалан пуласлӑх ӗҫӗсем пирки кӗнекесем калатӑр-ҫке. Вот калӑпӑр курас килет ҫав кӗнекесем, тытса курас килет. Чӑваш тытса пӑхмасӑр ӗненмест-и ҫавӑн пек. Ӗненмелле кӑна мар, ӑна вуламалла. Вулама йывӑр вӑл. Питӗ ҫӑмӑл мар кӗнекесем, питӗ тщательно вӑл наука ӗҫченӗсем валли ытларах. Ҫав питӗ хӑш-пӗр питӗ подробно япаласене ирттерсе вуласа пырсан, вӑл халап вуланӑ пек питӗ илемлӗ час вуланать. А пирӗн тӑванӑмсем эп сире пӗр япала каласшӑн. Калӑпӑр, вот халь каларӗ тутар мӗнле тутар чӗлхинче хӑш-пӗр чухне калаҫҫӗ тутар сӑмахӗ пирӗн чӗлхере пур тесе. Ӗҫле каланӑ каламалла мар. Тутар халӑхӗ вӑл ҫамрӑк халӑх. Вӗсен чӗлхинче чӑваш сӑмахӗсем нумай. Мӗншӗн тесен вӗсем кайран пулса кайнӑ. Эпир тутарсенчен илмен ҫамрӑк халӑхран ватӑ халӑх калӑпӑр ватӑ ҫын та ҫамрӑкран сахал илет. Ҫамрӑкки ватӑран илет, ватӑран вӗренет. Вӗсем те тутарсем те пирӗн чӗлхерен нумай илнӗ. Вот пӗр хӗрарӑмӑн хушамачӗ Мурсаева. Ҫамрӑк калаҫса кайрӑм та ӑҫтан сирӗн ҫапла хушамат? Вот тет пирӗн те халь тет пӗр тутар пулнӑ тет. Ӑна тет Мурса тесе каланӑ тет ҫапла. Вара терӗм, Мӗнле пӗртак пӗлместӗр хамӑр историне. Пирӗн те мӑрсасем пулнӑ. Тутар мар вӑл, мӑрса йӑхӗнчен. Мӑрсисем пирӗн пулнӑ. Вот пирӗн хамӑрӑн вӑл чӑваш чӑваш ҫынни вӑл ҫапла. Я калӑпӑр Станьял ҫырать. Вот те Тутаркасси яла те тутар пуҫласа янӑ тет. Эс терӗм, пӑртак тӗпчене терӗм, мӗншӗн ҫапла пулса кайнӑ. Вот пурнӑҫ йывӑр чуне ҫав уйрӑмах ҫак мӗнре Пугачев вӑрҫӑ хыҫҫӑн чӑвашсене питӗ вӑйлӑ хӗсӗрлеме тытӑннӑ Кӗтерне патша. Ҫавӑн чухне пурнӑҫ питӗ йывӑрланса кайрӗ. Тимӗр тамӑк сутма чарнӑ пӗтӗмпе. Ытти халӑха мар, чӑвашсене сутма чарнӑ Кӗтерне патша. Вот пурнӑҫ йывӑр, йывӑр пурнӑҫпа ачасем вилеҫҫӗ. Вилӗм турри ан куртӑр тесе ача ҫуралнисене калама пӑрахаҫҫӗ халӑхра. Ача ҫурални мар, малтанах ылтӑн е кӗмӗл тесе калаҫаҫҫӗ. Ылтӑн вӑл ывӑл ача, кӗҫӗн вӑл мӗн кӗмӗл хӗрача. Вара ачасене мӗн ят пама тытӑнаҫҫӗ, ҫын ятне мар, е тутар тесе калаҫҫӗ, ҫармӑс, калмӑк тени калӑпӑр, е выльӑх-чӗрлӗх ячӗпе параҫҫӗ. Вилен турри ан пӗлтӗр кунта ача ҫуралнине. Ҫав япаласене тӗпчесе пӗлмесӗр ҫапла эпир тем тӗрлӗ хамӑрӑн историне ҫухататпӑр. Халь вот пӗр питӗ паллӑ нимӗҫ тӗпчевҫи килсе, килсе кайрӗ. Ӑна Хусана тӗрӗк чӗлхисен историне каласа пама чӗннӗ, ман пата килчӗ. Вот тет тутарсем те, чӑвашсем те ачасем тӑван чӗлхене вӗренесшӗн мар тесе калаҫаҫҫӗ тет. Вот пӗр пысӑк йӑнӑш тӑватӑр эсир тет. Ачасене чӗлхе вӗрентнӗ чухне чӗлхене кӑна мар, историне пӗрле вӗрентмелле. Историпе кӑсӑкланса кайсассӑн вӗсем вара чӗлхене те кӑсӑкланса вӗренме тытӑнаҫҫӗ тет. Питӗ ӑслӑ каларӗ. Историпе пӗрле вӗренеҫҫӗ пулсассӑн, ачасен пӗлес килме тытӑнать чӗлхене. Эпир вара паян пур пулӑштӑр пире, эпир паян пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑра Эрнест Михайлович Сергеева пытарма каятпӑр. Тур пулӑштӑр.